Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík, 10 mac, 2025. Bicíbbaror hóbor loi estakbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúrut sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhi ókkol. Bangladesh Chief Advisor Doktor Muhammad Yunusor torfóttun Military Council uddó Arkan Armyr uore saf dibolla UN or nominda ókkolore aros goijjé. Naf nodit mazé 14 zon Bangladecór zailla mas saitó giyé dé éçe Mog bagi ókkole athok goijjé. United Kingdom, UK r torfóttun Israilore hátiyar ókkol diyóre modot gorér. Hóboror tofsil. United Nation, UN or High Level Conference ot Bangladesh Chief Advisor Doktor Muhammad Yunusor torfóttun dhoilla bodhoilla dabi ókkol tulí dóijje dé yíanor fúañtiyóre endilla USA uddó UK r torfóttun 96 million dollars modot gorí zaibou hoiyé, zeçé United States of America r torfóttun 60 million uddó UK r torfóttun 36 million dollars modot gorí zaibou hoiyé. Chief Advisor Doktor Muhammad Yunuse UN or High Level Conference ot aró hoiyé dé, ehónor thaimot mazé Arkan State ot asé dé Rohingya ókkolor uore Mog bagi uddó Military Council or torfóttun zulum ottisar gorédde iínoré bondó goríbolla, ar Bangladesh Cox's Bazar refugee camp ot asé dé Rohingya ókkol tarár hók bisar fai nizor decót wafes zai faribólla Mog bagi uddó Military Council or uore saf baráibolla UN or nominda ókkolore aros goijjé. Doktor Muhammad Yunuse aró hoiyé dé, zodi Arkan Army uddó Military Council or uore saf nodedde óile Rohingya ókkol nizor decót wafes zoonnan muckil asé buli hoi hoiyé. Japanor torfóttun 34 lak US dollar Cox's Bazar refugee camp ot modot gorí zaibou hoiyé. Goto macot United Kingdom, UK r torfóttun Palestine-ore dec hísabe mani luwar fore hátiyar ókkol diyóre Israilore modot gorédde yían dehá giyé. Channel 4 or torfóttun hákikot tuaiyé dé éçe riport mutabek hóbor faiyé dé, endilla cúdu goto August macot United Kingdom, UK r torfóttun 1,10,000 bulet Israilor hókumotóre diyé buli hoi riport mutabek leikké dé yían zana giyé. Channel 4 or hákikot mutabek aró zana giyé dé, goto September macot United Kingdom, UK r torfóttun larái gorédde endilla tank, rifle, endilla aró dhoilla bodhoilla rocket ar drone ó surhábabe diyé buli hoi Channel 4 or riport mutabek leikké dé yían zana giyé. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Tribune hóbor soóya, like, comment, share goróya. Onorá beggúnoré salam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.